Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The All India Fair Price Shop Owners Association, AIFPSOA khan pra toh hoile ahibole thaka notun saal laga January moina te pra nationwide strike kuribole faisla kuri loise koi ase. Jani pa hisab te etu nationwide strike kuribole koina thaka toh hoile January 2 laga din pra shuru kuribo koina koi ase. Etia association la general secretary pra janaise ki total 5,38,000 fair price shop owners khan pra next Tuesday laga din pra etu nationwide strike te hissa lobole kuri kena ase koise. Association khan pra ki nimite etu protest kuribole faisla kurise koile toh, tai khan poila pra advance commission mang kuri kena aha te etia tak government pra tai khan laga etu demand opor nasai dia nimite association pra toh hoile etu nationwide strike kuribole faisla kurise koise. Etia All Nagaland Fair Price Shop Association khan pra bi etu nationwide agitation kuribole thaka opor te support kuribo koina janai dise. Press release te Nagaland Fair Price Shop Association officials khan pra janaise ki tai khan pra bi phase wise agitation kuribole koina thaka opor te follow kuribo koise. Enia koina ase ki December 1 to 15 tak toh tai khan black badge lagai kena ration khan bhag kuribole koise. December 16 pra loi kena 31st December laga din tak toh Union Government ke memorandum likhi kena dibo koi ase. Tate 2024 January 1 tarik laga din pra toh hoile tai khan pra toh indefinite ration ban, mane etu din pra toh ration card holders, beneficiaries khan kun pra bi ration khan napabole koina enika kobo koina thaka apni ke janai di ase. Ami khan state laga Eastern Nagaland part toh loi kena rest of the India osor te ani dibo karne, mane dusra manu khan ke bi janibole dibo karne, Tetso College Dimapur laga Assistant Professor Aniruddha Babar koina tai ekla bike pra alag alag jaga te beraise koi ase. Professor Babar pra toh hoile etu moina December 18 laga din pra tai laga journey shuru kurise koi ase, aro tai Assam, West Bengal aro Uttar Pradesh jaga khan par kuri kena 3200 kilometer cover kuri lua piche te tai laga journey tu Mumbai te rukhi jaise koi ase. Professor Babar pra ekla enika bike te journey kura tu hoile dusra reason karne nohoi kena ami khan state laga eastern part tu loi kena dusra Indian states khan ke bi Eastern Nagaland laga sundor life, culture aro traditions khan janibole dibo karne kurise koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Bihar te jua kali nocholai ja laga airplane ekta loi kena jai thaka samay flyover niche te phasi kena bishi dangor traffic jam kuri dise koi ase. Sources hisab te etu phasi kena thaka airplane tu hoile loha tina bikai thaka manu pra auction te kinise koi ase, aro dangor gari pra bukhi kena Assam te anibole kuri thaka tu Bihar laga flyover niche te phasi kena thaki jaise koi ase, aro etu pra gari a ja kuri thaka khan sob ke rukhai di kena bishi dangor traffic jam kuri dise koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Assam te Hindu right wing laga group khan pra petrol pump te Christmas decoration kuri kena thaka tu bhanga bhangi kuri dise koi ase. Jani pa hisab te etia Christmas laga din ahi kena thaka karne Nalbari district te thaka BPCL petrol pump khan pra decoration khan lagai kena thaka tu jua kali 7 baji rati enika time te Hindu right wing group pra charjon manu petrol pump jaga te ahi kena staff khan ke decoration khan olai dibole enika koise koi ase, hoile bi staff khan pra mana kuri dia tu tai khan charjon pra tu hoile Christmas decoration khan sob bhanga bhangi kuri dise koise. Etia police khan pra accused charjon ke dhuribole bisari ase koina etu khobor apni ke janai di ase. Assam Rifle khan pra tu hoile Friday din Manipur Kamjong district pra illegal supari kom se kom 6000 opor bags dhuribole parise koise. Sources hisab te Assam Rifle khan khobor pa hisab pra Kamjong district la alag alag jaga te check in kuri kena 6786 bags supari kom se kom rupees 46.9 crore dam laga seize kuribole parise koi ase. Officials koise ki tai khan pra etia etu illegal supari dhuri kena thaka khan tu hoile ami khan state Nagaland, Assam aru dusra North Eastern states khan te bikabole karne rakhi kena thakise koina etu khobor apni ke janai di ase. COVID-19 laga bimar poila nishina aru etu bar bi bishi uthi dikhi pai thaka te enika khobor paise ki Delhi pra wapas ahi thaka Manipur chukri ekjon opor te bi COVID bimar dhuri paise koi ase. Jani pa hisab te Manipur chukri tu hoile Senapati district te thake koi ase aru tai Delhi pra ami khan state Dimapur te ahi kena bus pra tai laga bosti te jaise koi ase. Etia chukri opor te COVID-19 laga bimar lagi kena thaka nimite officials khan pra tu hoile tai ke 7 din nohoile tu 14 days karne tai opor te hodai check kuri thakibole ase koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.